Wek aca muɔ̈ɔ̈th ku wek aca lor. Tuany cɔl kɔlɔria acï bɛ̈n pan cɔl Junub Thudan. Ka yen ya köölë, wek aba kuɛ̈n ke ye cɔɔl tuany cɔl kɔlɔria. Tuany cɔl kɔlɔria, ye yök këdë, ye kän ŋö yen ye bɛ̈i, ku eeŋö buk looi bï ɣok röt tiit ë tuany cɔl kɔlɔria? Kɔlɔria ee tuany rac, na cï dɔm, ke mɔc yïn yäny pïu, yäny nyin mabiöör, ku ago yï guɔ nɔ̈k kaam thiin koor yic yic. Ee tuany rac, ku wïc buk röt tiit pan cɔl Junub Thudan bï kɔlɔria ɣok cuk baŋ apɛi. Yïn bï päl piny, ku kënë aba jal kueen tënë yïn, ku bïn yen deet yic wek we kacku. Ayen aba gɔl kuɛ̈n. Tuany cɔl kɔlɔria. Tuany cɔl kɔlɔria acï bɛ̈n pan cɔl Junub Thudan. Tuany cɔl kɔlɔria ee röt gɔl të cɛm raan kun, ku dek pïu cï yiic thiäŋ në käm cɔl Vibrio cholerae bacterium. Bacterium kënë ee pïïr ku lɔc dït në piny në ŋic acuɔl, ku pïu në ŋic acuɔl, pïu rac. Tuany cɔl kɔlɔria aye yök ë pïu rac yiic, pïu nɔŋ yic cïn raan cï kɔlɔria dɔm, pïu cï nyïn riääk, pïu rac, pïu cï liääp ke cïn raan tuany. Tuany cɔl kɔlɔria aye kɔm cɔl aluaŋ bɛ̈i kɔc gup, rin ye aluaŋ nyuc ë cït yic, pïu rac yiic, kun yic, ku mïïth cï dhiat yiic. Pïu dït aboor ke ye cɔɔl thoŋ Iŋgilithi flood water, aye tuany kɔlɔria tɛk piny, rin ye yen cït raan cï kɔlɔria dɔm tɛk piny, ku liääp ke pïu ye dek. Duk pïu aboor ke ye cɔɔl flood water dek, kɔŋ ka cap mɛɛc bïk tuɔ̈c apɛi dït ku jɔl ka dek. Ye ŋö kën ye nyuɔɔth lɔn cï tuany kɔlɔria ɣok dɔm? Tuany cɔl kɔlɔria ee raan dɔm ë tuany yiac ë pïu, ku aye cɔɔl pïu ë ruth, rice water ë thoŋ Iŋgilithi, rin ye kek ɛɛr cït mën ë ca. Kɔlɔria ee raan dɔm aŋɔ̈ɔ̈k apɛi dït, ku ee raan cï dɔm thöl guɔ̈p ë pïu, dehydration ë thoŋ Iŋgilithi, ku ee riɛl nyaai raan guɔ̈p ku nɛk raan kaam koor yic. Buk tuany cɔl kɔlɔria cuɔp wei kadä? Kɔlɔria abuk cuɔp wei të looi kuat raan ëbën käkkä. Töŋ tueŋ, lɔk yïcin thabun të thɛɛl yïn kuïn. Rou, lɔk yïcin thabun të mïth yïn kuïn. Diäk, lɔk yïcin thabun të cï yïn lɔ ɣön ë pëël ku ɣön laac. Ŋuan, lɔk yïcin thabun të cï yïn meth ŋiiny thar. Dhiëc, lɔk alɔndu mathania ku ɣön dhiëër ë thabun. Dhetem, ye dek ë pïu piɛth. Dhorou, cap ë pïu mɛɛc pïu tuc apɛi dït. Cap pïu mɛɛc bïk tuɔ̈c apɛi dït. Bɛ̈t, mɔc pïu dek yiic wäl cɔl chlorine, rin wäl cɔl chlorine ë kaam nɔ̈k ë pïu yiic ëbën. Nany, dhoŋuan, ye dek ë pïu ë kërthal. 10, ye pïu thiic yiic. 11, ye pïu dek kun nhïïm ku bïk kam cï lööny thïn. 12, thal kun ë many tuc apɛi dït, rin en bï kam thou. 13, duk pïu wär dek kɔŋ ka tuɔɔc apɛi. 14, duk kun cï nïn wäthii cam kɔŋ tuɔɔc kɔ̈u ë mac. 15, duk pïu ku ca ye ɣaac wei ë koth yiic dhil yɔu dek. 16, kɔŋ mïth, ku yäär tim lɔ kɔ̈ɔ̈th, ku thal keek ë many tuc apɛidït, ku jɔl keek cam. That means you cook vegetables and fruits and wash them. 17, duk la pel ë baai thok, ku nyääŋ thïn wec adhuɔm, ku kuöt ciɛth adhuɔm yic. 18, duk cïn raan cï tuany kɔlɔria dɔm gɔt yic yïcin. 19, guiir bakana ɣɔn ë pel laac ku laak paandu. 20, ye laak ë thabun akɔlkɔl. 21, lɔc raan tuany ë kɔlɔria riɛɛŋ pan akïm. 22, ye baai ɣɔn ë nïn ku ɣɔn ë pel kut yic akɔlkɔl. 23, lɔk meth ë thabun. 24, cɔl rot atom wäl cɔl oral cholera vaccine, OCV. Kënë ë wäl tuany cɔl kɔlɔria cuɔp wei ë guöp yic, ku abï tiit ku bï tuany cɔl kɔlɔria yï cuk ben dɔm. 25, duk pïu rɛc dek. 26, duk miëth kec thaal cam. 27, ye dek pïu piath cïn yic gäm. 28, duk pïu aboor ke ye cɔɔl flood water ye dek. 29, duk laath ë pïu aboor yic, kɔŋ ka cap mɛɛc ku jɔl laak keek. Këya, tuany cɔl kɔlɔria arac apɛidït rin ye yen raan dɔm ku nɛk raan në kaam thiin koor yic. Titku röt tuany cɔl kɔlɔria ku tuɛny tuɛny kɔ̈k aya. Pan cɔl Junub Thudan awïc bɛ̈ɛ̈i akïm juëc, awïc pïu piɛth dek, awïc ɣɔn pel, ɣɔn laac ku laak. Awïc wäl ë tuany kɔlɔria cɔl oral cholera vaccine, OCV. Awïc bï kɔc aa toom ëbën ëbën. Awïc bï kɔc piɔ̈ɔ̈c në tuany kɔlɔria ku tuɛny tuɛny kɔ̈k. Awïc bï aboor gël nɔm bï baai cï rɛc. Awïc thabun tën diäär ku mïth. Awïc kuɔɔny tën diäär liɛc, kɔc dït cï dhiɔp, mïth ku kɔc niɔp apɛidït. Awïc pan abun kɔc dït. Yen akäät de en by William Majang Maleng Dengdit. Dï piöc ë thoŋ Jäŋ, Dinka language. Follow for more Dinka lessons in buk yök Facebook yic. Ka cuk gɔt Dinka Aweil dialect, yïn bï lɔ tɛ̈ɛ̈n ba video ba la woi thïn, ku you follow us. Yïn buk yök Dinka English TV 5 YouTube yic, lɔɔr tɛ̈ɛ̈n ku yïn bï video daŋ ënë bï bɛn a woi thïn. Yïn buk yök Learn Dinka with Majak, ë kë ye cɔɔl TikTok yic, lɔɔr ku yïn ba yï follow ku video aba ya yök thïn. Kënë ë yen thok wël ku titku röt tuany cɔl kɔlɔria. Na tïŋ raandu ke ye moc piɔ̈u nyin mabiöör, kë duk tit doctor, duk tit akïm, lɔc kat ke ke yen ku riɛɛŋ pan akïm, ke yen bïn raandu bï nin döt. Ku kaka akek wël path wën bï ɣok röt tiit ë tuany cɔl kɔlɔria. Raan bï keek ë wämuɔ̈th wën, ku ë dï piöc thoŋ Jäŋ cɔl William Majang Maleng Dengdit. Yen akär, dɔɔr Nhialic ke week, please, jɔl message diɛ̈ ŋën, jɔl bɛn ë ya thär raan ruääi ke ke yïn, ku bï bɛn a piŋ aya, ku bï röt tiit, bï röt tiit kɔlɔria. Kɔlɔria ë tuany rac ë kɔc nɔ̈k, kaam thiin koor yic, acie tuany wën thuëëc ke ke kɔc. Ke yen message bɔ̈ kek yɛn kïn ya köölë, ku na cï kony, kë jɔl ɛn buɔɔth TikTok yic, ku Facebook yic, ku YouTube yic, ku yakë video, yakë ye share tën kɔckun. Yen ë kan.